there is confusion asa mangana political parties. Boniga broad-based government no emanyete ose broad-based yabekire ime chipatigete eyamo yabekoro ku UDA inero ya ere imase serikali yaretire ODM yasoire ime tariboyo. Yes. Bono ndakubuli eyini yeko chikoro ku party yamo gose ibere na ende munakiro bayikaranse tamo niyo bakwenda bakore campaign yamo bago chikobeka nomination niyo chikokoru bare amo ose bago chikokora nomination bare kando turo chiribere lya chakira koreka nabwo irieta lirito kuruka zoning lyarete liberera biamono. Yes. United opposition nigere chipati chinyinge tariboyo nimanyete no maete yamo yabo njubiri asomo skema tianyare tumaye goche yamo naende yoyo ndate nenerete na tembea tochake kurwa ba luya ba tokurumoino tumanya goche yende naende oyo ndate nenerete gashagwa DCP troje tumanya goche naende yende Kalonzo Musyoka tenenerete Wiper eteneina matuka mange sana Wiper tumanya goche epatiende omuskema da karuate nenerete na PLP na yari yonchora resurgence tokuruka pono omanya kubuli na United opposition na kiwose mugo chagokora egera abantu banyare ku understand inanaki siasa ya inu na muramo na kimugo chikoyakora rero turesa kubabuli nanaki candidate ya inu nga yeri munabana inchi egera tuchake kumurigereria tuchake komo tata tuchake kumanyana na kiwose nanyare gutenena akonya abantu turesa kubuli candidate ya broad based oyoro mheshimiwa Ruto president ya Kenya nere candidate rero uchigotenena tokumubona kina kiyo cha kubanga erani peti yao nga yugo cha kurusia uruche nanyara gototi egera ba Kenya banyare kumanyana ensemeye abantu bago chigotenena naba bachake kubaligereri na korora mbaba kubaunikia mwino gaiga kwarorire muna barabange naende nabantu bari chinguru Mheshimiwa Matiang'i abwate chinguru chingia Mheshimiwa Gachagua abwate chinguru chingia Mheshimiwa Kalonzo abwate chinguru chingia Mheshimiwa Natembeya abwate chinguru chingia Eugene Wamalwa abwate chinguru chingia Martha Sifuna ntora kwanireke United opposition toche yuwa kwanire linda mwananchi ne ekwerende efugufugu yarure kurwase bali babwato kurwase okwamereri osokwamerera Nikolase ODM. Yes. Ekero musike Raila Odinga asirete weterase okwamerera Nikolase epatieri yaye kuruku ODM kwarorire naki bali mbaroro batayete bintu bigenderere buna byarenge nande bamentire bintu bibire bitatu bine bitano babibekiraniriamo batebire bintu ebi omugaka natebete byonse bigende buna bireiga abande batebire ntumayete bintu buna byarenge lakini ekeneke onyora omugaka taratote itokore ono kwamereri yoko kwaretire naende another opposition as a party you iyo kurokulinda mwananchi turochibono ekero ebintu byonse bigenderete bintu imbiri gokorekana asembe oiguru ebintu ibi gokorekana ase mwanya bantare nebi nigo bikoreta biberera urochekero linda mwananchi ekogenda kwerende nakuru yarangiria abantu babatebye ensebunere babatieme chanderense babateina kibaruche yes mwanya bantu otegerera wose mwananchi wa Kenya otegerera United opposition batuarirari babatebye bintu bunabire ebireiga na baro bategerera abantu bategerera no mheshimiwa broad based nere mheshimiwa Ruto amona ODM eri etigarete yabate ayoroche mwanya bantu mwananchi wa Kenya tari guchandike birengereri wose tari kumobera rais kumanyana wetira se amangana yonsi nkoletale confusion aso mwananchi nkolete confusion aso mwananchi ine bicha yes ine bicha ya siasa